Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Gdy jasne słońce już wzeszło, błagajmy Boga z pokorą, by dzisiaj nasze uczynki od zła uchronił swą łaską. Niech On powściągnie nasz język od zgiełku sporów i waśni. Niech nasze oczy osłoni, by nie chłonęły marności. Niech czystość w sercach zamieszka i nas zachowa od złości. Roztropny umiar w pokarmie, niech pychę ciała poskromi. Więc zachowajmy niewinność, by sławić Boga z weselem, gdy dzień się zbliży do kresu i wróci noc nieuchronna. Wielbijmy Ojca i Syna, i Ducha, dawcę pociechy. Niech będzie chwała na wieki majestatowi Bożemu. Amen. Wzbudź swą potęgę, Panie, i przyjdź nam z pomocą. Usłysz, pasterzu Izraela, Ty, który jak trzodę prowadzisz ród Józefa, Ty, który zasiadasz nad cherubami, ukaż się przed Efraimem, Benjaminem i Manassesem. Wzbudź swą potęgę i przyjdź nam z pomocą. Odnów nas, Boże, i rozjaśnij nad nami swoje oblicze, a będziemy zbawieni. Panie Boże zastępów, jak długo gniewać się będziesz, pomimo modłów Twojego ludu. Nakarmiłeś go chlebem płaczu, obficie napoiłeś łzami, uczyniłeś nas przyczyną zwady sąsiadów, a wrogowie nasi z nas szydzą. Odnów nas, Boże zastępów, i rozjaśnij nad nami swoje oblicze, a będziemy zbawieni. Przeniosłeś winorośl z Egiptu i zasadziłeś ją, wygnawszy pogan. Przygotowałeś dla niej glebę, a ona zapuściła korzenie i napełniła ziemię. W jej cieniu skryły się góry, jej gałęzie okryły potężne cedry. Rozpostarła swe pędy aż do morza, aż do rzeki swoje latorośle. Dlaczego zburzyłeś jej ogrodzenie i każdy przechodzień zrywa jej grona? Niszczy ją dzik leśny i obgryzają polne zwierzęta. Powróć, Boże zastępów, wejrzyj z nieba, spójrz i nawiedź tę winorośl. Chroń to, co zasadziła Twoja prawica, latorośl, którą umocniłeś dla siebie, a ci, którzy ją spalili i wycięli, niech zginą od grozy Twojego oblicza. Wyciągnij rękę nad mężem Twej prawicy, nad Synem Człowieczym, którego umocniłeś w swej służbie. Już więcej nie odwrócimy się od Ciebie. Daj nam nowe życie, a będziemy Cię chwalili. Odnów nas, Panie, Boże zastępów, i rozjaśnij nad nami swoje oblicze, a będziemy zbawieni. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wzbudź swą potęgę, Panie, i przyjdź nam z pomocą. Pan czynów wspaniałych dokonał i cała ziemia niech się o tym dowie. Wysławiam Cię, Panie, bo rozgniewałeś się na mnie, lecz Twój gniew się uśmierzył i dałeś mi pociechę. Oto Bóg jest moim zbawieniem. Jemu zaufam i bać się nie będę. Pan jest moją pieśnią i mocą, i On stał się moim zbawieniem. Wy zaś z weselem czerpać będziecie wodę ze zdrojów zbawienia. Jeszcze w owym dniu powiecie: chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia. Ukażcie narodom Jego dzieła, przypominajcie, że Jego imię jest chwalebne. Śpiewajcie Panu, bo czynów wspaniałych dokonał i cała ziemia niech się o tym dowie. Wznoś okrzyki i wołaj radośnie, mieszkanko Syjonu, bo wielki jest wśród Ciebie święty Izraela. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan czynów wspaniałych dokonał i cała ziemia niech się o tym dowie. Radośnie śpiewajcie Bogu, który jest naszą mocą. Radośnie śpiewajcie Bogu, który jest naszą mocą. Wykrzykujcie na cześć Boga Jakuba. Zacznijcie śpiewać i w bęben uderzcie, w cytrę słodko dźwięczącą i lirę. Zadmijcie wróg w czas nowiu, w czas pełni, w nasz dzień uroczysty, bo tak ustanowiono w Izraelu przykazania Boga Jakuba. Ustanowił to prawo dla Józefa, gdy wyruszał z ziemi egipskiej. Słyszę słowa nieznane. Uwolniłem od brzemienia jego barki, jego ręce porzuciły kosze. Wołałeś w ucisku, a ja cię ocaliłem. Odpowiedziałem ci z grzmiącej chmury. Doświadczyłem cię przy wodach Meriba. Słuchaj, mój ludu, chcę cię napomnieć, obyś mnie posłuchał, Izraelu. Nie będziesz miał obcego Boga. Cudzemu Bogu nie będziesz się kłaniał. Jam jest Pan, Bóg Twój, który Cię wywiódł z ziemi egipskiej. Szeroko otwórz usta, abym je napełnił. Lecz mój lud nie posłuchał mego głosu. Izrael nie był mi posłuszny. Zostawiłem ich przeto ich twardym sercom. Niech postępują według swych zamysłów. Gdyby mój lud mnie posłuchał, a Izrael kroczył moimi drogami, natychmiast bym zgniótł ich wrogów i obrócił rękę na ich przeciwników. Schlebialiby Panu ci, którzy Go nienawidzą, a kara ich trwałaby na wieki, a Jego bym karmił wyborną pszenicą i sycił miodem z opoki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Radośnie śpiewajcie Bogu, który jest naszą mocą. Królestwo Boże to nie sprawa tego, co się je i pije, ale to sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. A kto w taki sposób służy Chrystusowi, ten podoba się Bogu i ma uznanie u ludzi. Starajmy się więc o to, co służy sprawie pokoju i wzajemnemu zbudowaniu. Od wczesnego rana myślę o Tobie, Panie. Od wczesnego rana myślę o Tobie, Panie, bo stałeś się dla mnie pomocą. Myślę o Tobie, Panie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Od wczesnego rana myślę o Tobie, Panie. Daj nam, Panie, poznać zbawienie i odpuść nam grzechy. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Daj nam, Panie, poznać zbawienie i odpuść nam grzechy. Niech będzie błogosławiony nasz Bóg i Ojciec, który strzeże swych dzieci i nie gardzi ich prośbami. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Panie, oświeć nasze oczy. Dzięki Ci składamy za to, że przez swego Syna nas oświeciłeś. Pozwól nam cieszyć się Jego światłem przez cały dzień dzisiejszy. Panie, oświeć nasze oczy. Niech Twoja mądrość będzie nam dzisiaj przewodniczką, abyśmy postępowali w nowości życia. Panie, oświeć nasze oczy. Spraw, abyśmy dla Ciebie mężnie znosili przeciwności i szczerym sercem zawsze Tobie służyli. Panie, oświeć nasze oczy. Uprzedzaj swym natchnieniem nasze myśli, pragnienia i czyny, abyśmy chętnie otwierali się na głos Twojej opatrzności. Panie, oświeć nasze oczy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty jesteś światłością prawdziwą i Stwórcą światła. Spraw, abyśmy wiernie rozważali Twoje święte tajemnice i żyli w świetle Twojej prawdy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.